zoo cov phooj ywg cov niam cov txiv yom, hnub no yog hnub vas xaum yom, hnub no rov qab coj peb sawv daws los mus saib nyuj sib nraus nyob rau sab Meskas rau ib zaug ntxiv yom. Hnub no kuj yog ib hnub ntawm thib ob uas peb pib tseem nyuj sib nraus nyob rau Meskas yom. Kuj yog hais tias sawv daws kuj cab nyuj tuaj coob kawg kiag thiab muaj cov me nyuam nyuj nyuam qhuav cab pem tshav los tshiab coob tus kawg kiag na. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib nyuj sib nraus nyob lub no seb ho yuav nraus li cas thiab coj nej sawv daws mus pom cov me nyuam tshiab uas cab pem tshav los tu rau hauv nkuaj tau ib hlis los yog 10 tawm hnub no na. Yog tsis hais peb cov kwv tij Hmoob yom, cov nyiam nyuj sib nraus tsis hais nyob deb los yog nyob ze yom, yog leej twg muaj lub siab xav tias yuav tuaj yuav nyuj los yog tias yuav tuaj ncig saib nyuj nyob rau peb sab Meskas no, lawv qhib kev tuaj tau na. Tam sim no tab tom cab cov nyuj los tshiab coob heev, yog tias dhau qhov no mus tej zaum yog tias neeg tuaj coob tej zaum lawv kuj yuav xaiv cov zoo nkauj tas yom. Yog tias leej twg tuaj lig no tej zaum tsis muaj kaj yuav tau pom cov zoo nkauj thiab yuav tau pam cov zoo nkauj coj mus tu yom. Kav tsij tuaj na, muaj coob tus kawg kiag, xws li tus no kuj yog ib tug kub zoo kawg kiag thiab na, tus no loj siab kub zoo kawg kiag. Tab sis nyob li tus no tus nqi ces hnov lawv hais me ntsis tias lawv twb muab 23 lab lawm tab sis tsis tau kam muag no na tus no. Tsis tau nrau li tab sis ntxim yuav nrau thiab tus nyuj no. Zoo nkauj loj zoo nkauj kawg, xiam rau qhov tias kub me ais zog xwb. Yog qhov rau koj lawv ib nyuag loj zog ces tsis tib li ntawd na. Txiv yog peb cov phooj ywg nyiam nyuj sib nraus yom, yog tias leej twg muaj lub siab nyiam thiab yog no los tuaj saib na, tuaj saib tus ceev kiag tias thiaj pom tias ub zoo li cas na. Yuav los, yuav. Txawj tsis txawj thiab tus nyuj. Tsis tau, yuav los tshiab tsis tau pom nrau. Tus no los kuj yog ib tug nyuam nyuj mos mos thiab nyuam qhuav pub tau tsis ntev no xwb na. Tus no kuj loj siab zoo nkauj kawg nkaus na, tam sim no kuj yog hais tias rog zoo nkauj kawg nkaus lawm. Nws yog ib tug nyuj loj nyob rau sab cab no. Tus no yog tias tas pub tas xyoo no tawm rov qab no kuj coj loj thiab zoo nkauj. Kuj yog hais tias los rau ntawm no kuj khav kawg kiag lawm thiab na. Cab tawm tus twg ces yeej nqos hoo hoo xwb. Tej zaum yuav nrau thiab, nrau thiab tej zaum yuav nrau zoo na tus no. Kuj tsis tau nrau ntau tiam sis mas pom nrau yob nrau tau los kuj yog tias nrau kawg kiag thiab na, thiab ua kub kawg kiag thiab. Peb cov phooj ywg nyiam nyuj sib nraus yom, yog tias leej twg txaus siab thiab nyiam kuj ho nrhiav sij hawm tuaj saib thiab xyuas seb ho puas rau siab li cas na. Xws li tus no yom, yog tus nyuam qhuav cab pem tshav no tau 20 tawm hnub no thiab, yog tus zoo nkauj loj zoo nkauj thiab ntev thiab kub zoo tiag na. Ho tsis tau pom nrau, cab los tshiab tshiab no xwb ces tseem cov me nyuam nyuj mos mos, cab los tu xyoo no xwb. Yog ib ntus xyoo no yog sab pem tsis pom yog cab tuaj na, rog kiag ntxim nrau tau siab thiab loj zoo nkauj kawg nkaus na. Yog tias nyiam, yog leej twg nyiam thiab no los kuj ho txhob ua siab deb, kuj ho ncig tuaj xyuas seb thiaj tau nrog tus tswv tham kiag seb lawv ho yuav tso tau li cas. Kuv tau yuav dua tab sis lawv hais ntawd. Tus no nyuam qhuav yuav rau sab nram Moos Loos no na, tus no yuav tus nplooj yog los twb yog 10 peb lab lawm no. Twb yog ib tug loj zoo nkauj thiab zoo nraug kawg kiag na, tam sim no tus kub lus zog me ntsis. Yog peb cov phooj ywg twg nyiam nyuj kub lus no, tuaj saib tus no tau na, tus no loj zoo nkauj. Tsis tau pom nrau li, nyuam qhuav yuav cab loj tshiab tshiab no, cab tau tuaj tim tshav no, cab tau peb tshav xwb ntag na. No yog tias rog, yog tias tseem pub ib ntus ntxiv tias rog thiab no ntshe tej zaum tseem yuav loj thiab yuav zoo nkauj rau qhov no ntxiv thiab, yuag thiab tsis tau, tseem zoo nkaus li tuaj txog tej tshav no los yog tshav loj ces nkaus tus nyuj tseem neeg, tseem ntshai ntshai neeg ces tus nyuj tsis tau seej pes tsawg ces zoo nkaus tus nyuj tsis tau khav heev, tseem muaj muag. Kuv cia siab tias ib lub hlis ob lub hlis saum no xwb tej zaum tus nyuj yuav khav thiab tus nyuj nrau rau peb pom yom, peb yuav tau saib na. Ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws yom, tsis hais tias nyob deb los yog nyob ze yom, yog tias leej twg tseem muaj siab xav los kiag tias xav tuaj nrhiav nyuj mus tu sib nraus npaj rau lub peb caug no ces kav tsij tuaj nyob rau peb sab Moos Cab, peb cab nyuj los coob heev lawm, peb cov me nyuam nyuj Moos Cab pem tshav los xwb. Yog tias leej twg nyiam no los kav tsij tuaj, tuaj saib seb ho leej twg.